Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu foki ki he haʻa tauhi fonua. Kole ke u fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau Lomani Uilou mo haʻa fakaʻulunga Tonga. Pea ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato e lotu pea mo e fonua. ʻOku toutou maʻalifekina ʻi he paenga, ʻoku ʻiloa ko e ʻatā pea mo e ongo. Pea mo e polokalama ako folofola ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou lau ko e tāpuaki moʻoni moʻoni kiate au ke u fakafofongaʻi atu e faifekau, Faifekau Lomani Uilou pea mei Western Australia, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEletā Taki e Siasi Matangi Fā ʻi Senē, ʻAlalate Lauhingoa Makafana. ʻA e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ʻi he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku tukuange homou ngaahi femoʻuekina, ka mou toutou meʻa mai ke tau kaungā fanongoa mo akoʻi ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻi he tākiekina ʻo e lēsoni faka-Sāpate ʻi he uike kotoa pē. Talitali lelei kimoutolu ki he lēsoni 11, pea ko e lotu ia ʻe hoko ko e tāpuaki, ʻe fakakoloa ʻaki kitautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. Talitali lelei faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEletā, mo e tākiekina ʻe fai ʻi he polokalama ni. Kimuʻa ke tau hoko atu, fakaafeʻi pē ke mou kuikui mei he feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Fakaafeʻi e ʻEletā ke ne fakamolemole ʻo takimuʻa mai ʻi haʻatau lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e tāpuaki ʻo e moʻui kuo ke hanga ʻo fakakoloa kimautolu. Mau kau fakataha ʻi he houa ko eni ke vahevahe ʻa hoʻo folofola. ʻI he kimui ʻEiki ʻoku mau lotua ho Laumālie Māʻoniʻoni. Molemole kae hāʻele hifo ʻo hoko pē ko e faiako, hoko pē ko e fakamaama, ʻo tuku pē ke ne tākiekina ʻa e ngaahi fakakaukau te mau hanga ʻo fevahevaheʻaki he houa ni. ʻIkai ke hoko pē ko e tāpuaki kiate kimautolu, ka hoko he tāpuaki kiate kinautolu ʻoku nau mamata pē mei hope. Tāpuekina e faifekau Pelikani ʻEsau pea mo e tataki ʻoku fai, pea ki he faifekau Lomani Uilou, pea mo e fevahevaheʻaki te mau fakahoko he efiafi ni. Mau lotu pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Tuku pē ho Laumālie ke takimuʻa pea ke langilangi pē ʻAfiona he meʻa kotoa te mau fai. Maluʻi ʻemau ngaahi fakakaukau, ʻoku kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e tākiekina kitautolu ʻaki ʻa e lotu. ʻOku fakakoloa ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi vahevahe kuo tau fanongoa talu pē mei he kamataʻanga ʻo e lēsoni ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he lēsoni 10. Ko e talanoa mālie ʻoku ʻomai he tākiekina fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou lave maʻu pē ki ai he taimi kotoa ʻoku tau ako lēsoni ai, ki he ʻaonga e lēsoni ke ne hanga ʻo unuki mai kitautolu ke tau toe vāofi ange pea mo e ʻEiki he fononga ko eni. Pea ko ʻeku fakaʻamu ia, ʻe pehē pē ʻetau hoko atu ki he lēsoni 11. Ka kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e kiʻi faingamālie ko eni, ke mou taki miniti mai ha meʻa naʻe mahuʻinga kiate kimoua mei he lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Kamata mai pē, Lomani pea hoko mai e Lauhingoa, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ʻosi fai kae lava ke fakahoko e fatongia ʻa e vahevahe ʻo e pō ni. Ko e taha e fakakaukau ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻoku hā he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 32 pea mo e veesi 26. ʻA e lea ko ia ʻa Sēkope naʻe fai ʻi he fefaʻuhi ko ē naʻe fai, ʻikai ke ne lave ʻiloa pe ko e ʻāngelo pe ko Sihova tonu pē ia. Naʻe pehē ai ʻe Sēkope, he ʻikai ke u hanga ʻo tukuange koe, kae ʻoua kuo ke hanga ʻo tāpuekina au. Pea mei he kole ko ē naʻe fai ʻe Sēkope, naʻe hoko ai ʻa e tāpuaki ko e liliu hono hingoa, meia Sēkope ko ʻIsileli. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e pōpoaki mahuʻinga ko eni ʻoku ou loto ke vahevahe mo kitautolu. Ko ʻetau fefaʻuhi ʻoku fai ʻi he fonongaʻanga fakalaumālie ko ē ʻo e moʻui ni. ʻOku fuʻu faingataʻa. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau piki ke maʻu kia Kalaisi. He ko ia pē ʻoku maʻu mei ai ʻa e tāpuaki. Pea ko ia pē te ne lava ʻo fai hotau liliu. Hangē ko e liliu ko ē naʻa ne fai kia Sēkope, ʻo liliu ai hono hingoa ko ʻIsileli, ʻo ne maʻu ai e fononga ʻi ha toe peesi ʻe taha ʻoku foʻou ange. Mālō ʻaupito Faifekau e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻetau feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Pea fakamālō ki he Faifekau Lomani Uilou he kamataʻi mai fakakaukau pea mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku ke toʻoa pē he fakakaukau naʻe hanga he ʻOtua ʻo, meʻa naʻe lau ki he Faifekau ʻo akoʻi ʻaki ʻa Sēkope ʻi Penieli. Naʻe hangehangē ʻi he fakamatala ko ē kamata he veesi 25. Hangehangē ko hono fakalea mahino naʻe kiʻi fielahi ʻa Sēkope. Hangē naʻe feinga ke fakafefeka. He taimi ko ē naʻa na fefaʻuhi pea mo e ʻOtua. Talamai ʻi he fakamatala ko ē talanoa. Naʻe kiʻi ala atu pē ʻOtua ki he tupu ʻo Sēkope. Pea talamai naʻe homo hano alanga. Tau fakakaukau atu ʻanoa kapau naʻe hanga he ʻOtua ʻo pāʻi tapu pea mo ia pe kiʻi tuki ʻa Sēkope. Mahalo ko e tali ai pē hono ui. Ka ko e fakamanatu eni he ʻOtua kia Sēkope, ko au Sihova ʻoku ke fefaʻuhi pea mo ia. ʻA hoku mafi, ko e aoniu au. Fiemaʻu ia Sēkope ke ke kiʻi fakavaivai. Fiemaʻu ia ke ke ʻulungaanga fakatōkilalo. Pea naʻe tali ʻe Sēkope e foʻi fakakaukau ko eni ʻa e fakatomala. Pea meʻa ko eni naʻe lave ki ai e Faifekau pea liliu ai he ʻOtua hono hingoa ko e tāpuaki naʻe ʻoange kiate ia. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Penieli ʻi he fakamatala e talanoa, naʻe ʻosi ia kuo tei maʻa e ʻaho. Ko e liliu ko ē hingoa Sēkope ko e kamata foʻou. Pea ko e kamata maʻa e ʻaho, ko e ʻaho foʻou, ko e kamataʻanga foʻou ia. Ko e peesi foʻou ki he kamataʻanga. ʻO e hoko atu ʻa Sēkope mo ʻene ʻamanaki fehangahangai pea mo hono taʻokete. Ko e lēsoni ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku tatali mai pē ʻa Sihova ia kia koe pea mo au. Fiemaʻu ke tau kiʻi humble ourselves, ne? Ka lava e ʻOtua ngāue ʻiate kitautolu. Fiemaʻu ke tau kiʻi fakavaivai, tau kiʻi tukulolo ki he niʻihi kehe. Fiemaʻu ke tau moʻui faʻa fakamolemole. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku faingataʻa ke tau maʻu e moʻui ko eni. Ka ko e fakakaukau ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he ako folofola ʻo e uike kuo ʻosi, ʻa e moʻui fakatōkilalo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki he pilikimi ʻoku tau fai. Mālō ko e kiʻi fakakaukau pē, Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau kaeʻumaʻā ʻEletā. ʻOku ou sio au ki he fakakaukau mahuʻinga ko eni he hikihiki tō pē ʻo e loloto e tākiekina ʻo e folofola mo ʻetau felāveʻi ʻi heʻetau tupulekina fakalaumālie. Tau kamata meia ʻEpalahame, tau ʻomai ʻo sio kia ʻAisake. Ko e fakaʻosi ʻo e uike kuo ʻosi ʻa Sēkope. Kamata he uike ni ʻa ʻetau talanoa kia Siosefa. Kiate au mo ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻikai pē ke toe fakapulipuli ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua ke hikihiki tō pē ʻetau feohi mo ia. Ke tau toe vāofi ange. ʻOku ou ʻunaloto ki ha vahevahe fakaʻofoʻofa mo fakalaumālie ʻe tākiekina ʻaki e lēsoni 11. Ko e lēsoni ʻo e uike ni ʻoku pehē hono kaveinga, Siosefa, pule ʻo e ngaahi fakaʻānaua. Huluhulu ia mei he tohi ʻa Sēnesi 37 veesi 19. ʻOku pehē ni hono lau. Pea naʻa nau fealēleaʻaki ʻo pehē, vakai ʻoku haʻu ʻa e faʻa misi ni. Ko e meʻa eni ʻoku ou mahuʻingaʻia he lēsoni te mou toki hanga fakaʻata lahi mai pea mei he folofola. ʻOku tau kamata he 37, 38, 39, ʻo e konga fakaʻosi ko eni ʻetau fononga atu he tohi ʻa Sēnesi, ke tau talanoa ki he moʻui ʻa Siosefa. ʻOku hoko ʻa Siosefa ko e pēteliake, hono huluʻi mai ʻe Sēnesi. Neongo ko e foha ia ʻo Sēkope. ʻOku ʻikai ko e foha lahi eni ʻo Sēkope. Ka ʻoku ne ʻomai ia, ʻoku lahi ange ʻa e kaunga ʻa Siosefa, pe ko hono fakahoʻata mai ʻa Siosefa he tohi ʻa Sēnesi, ʻi ha toe pēteliake. Pea ʻoku ʻikai ke u faʻa tatali ke u fanongoa e vahevahe ʻoku tākiekina kitautolu he lēsoni ko eni fekauʻaki mo Siosefa. Lēsoni ko eni ʻo e uike ni ʻoku ne ʻomai ai e meʻa ʻe ua mahuʻinga kiate au. ʻUluaki, ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi palōmesi, pe ko ʻene talaʻofa. Ko hono ua, ʻoku lava noa pē ʻe he ʻOtua ke liliu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai fakafiemālie, ʻa e meʻa ʻoku ʻikai lelei, ke lelei. Ka neʻineʻi ke talamai he kosipeli, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ke lelei kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Fakakaukau te tau hoko atu ki ai he lēsoni ʻo e uike ni, Lomani, ko e ngaahi faingataʻa fakafāmili. Fakatalanoa mai ange ki he ʻuhinga ne fehiʻa ai e fanga taʻokete ʻo Siosefa ʻia Siosefa. Mālō he fehuʻi faifekau. Ko e ʻuhinga ʻe tolu ʻoku ʻomi he vahe ko eni he Sēnesi, felāveʻi mo e tupuʻanga e fehiʻa hono fanga taʻokete kiate ia. ʻUluaki, ko ʻene moʻui talatalaaki. ʻOku hangē ʻoku ngali ongo negative ʻa e fakalea ko eni moʻui talatalaaki. Ka ʻoku ʻuhinga ia, naʻe tupu hake pē ʻa Siosefa ia mo e faʻahinga natula, ko e fehiʻa ki he kovi. Naʻe fehiʻa pē ia ki he kovi. Pea koeʻuhi ko hono faʻahinga natula ko ia, naʻe ʻikai loto ia ke fufuuʻi ha fehālaaki. Naʻe ʻikai leva ke loto ke ʻoua ʻe taʻetala pe fakahā ha fehālaaki ʻo ha faʻahinga tōʻonga moʻui ʻi hono fanga taʻokete. Pea ko e tupunga ia ʻo e taha e ngaahi ʻuhinga naʻe fehiʻa ai ʻa e fanga taʻokete ʻo Siosefa kiate ia. Ko e ʻuhinga, ko ʻene haʻu ʻo tala ʻa e totonu ki heʻenau tamai. Pea ko hono ua, ko ʻene faʻa misi. He ko ʻetau ako ko eni ʻa e potu folofola ko eni ʻo Sēnesi felāveʻi pea mo e talanoa. Naʻe faʻa misi pea ko e ongo misi lalahi ʻe ua ʻa Siosefa. Naʻe interpret leva ia he hono fanga taʻokete, pea aʻu pē ki heʻene tamai, ʻoku ʻuhinga Siosefa, ʻe punou kātoa kinautolu kiate ia. Pea ʻe toki aʻu ki ai e talanoa ē naʻe hoko ia. Pea ko hono tolu. Naʻe makatuʻunga ia ʻi he meʻa naʻa tau lave ki ai he talanoa ko eni ʻo Sēkope pea mo ʻĪsoa. ʻA e ʻofa fakatonutonu pe ko e favoritism ʻi he loto ʻi he fāmili, he. He kuo ʻosi hā mahino pē he talanoa ē naʻe fuʻu ʻofeina ʻaupito pē ʻe Sēkope ia ʻa Siosefa. Pea ne hanga leva e talanoa tamai ne ngaohi leva ʻe Sēkope ia ʻa e kiʻi meʻaʻofa mavahe pē ia maʻa Siosefa. Pea naʻe toe fakatupulekina ai ʻa e tāufehiʻa ʻi hono fanga taʻokete kiate ia ʻo toe lahi ange. Pea ʻe hoko atu ki ai e talanoa heʻetau ako ki ai ʻi he hokohoko mai ʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e makatuʻunga lelei ʻa e fakahoʻata e fakakaukau lahi ange. Lauhingoa, kiʻi fakatalanoa mai ange ki he makatuʻunga ʻoku malava ai ʻe he ʻEiki ʻo ui ai kita ko e lahi ʻi hono puleʻanga. Pea mo e founga ke te aʻusia ai ʻa e lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito, faifekau. ʻE fai ha kiʻi lave atu ki he fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e feinga ko ē ke te lahi ha faʻahinga meʻa ko ē ko ha meʻa ʻoku faingofua. Pea hangē ko e talanoa ko ē, ko e vahevahe ko ē talanoa ʻo e uike kuo ʻosi. ʻA e feinga ko ē ʻa Sēkope ke ne hanga ʻo faʻao e lahi pea mei hono taʻokete. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku maʻu mola, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Kae kehe, ko e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai e fehuʻi ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 20 veesi 26 ki he 27. Te u lau atu pē ʻa e ongo veesi ko eni ʻoku pehē: Ka ʻikai pehē ʻiate kimoutolu, ka ko ia ʻoku loto ke lahi ʻiate kimoutolu, ke hoko ia ko homou tauhi. Pea ko ia ʻoku loto ke ʻeiki ʻiate kimoutolu, ʻe hoko ia ko homou tamaioʻeiki. Naʻe moʻua e kau ākonga ʻi he fakafekiki pe ko hai ʻe lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe aʻu pē ia ke haʻu e, ke faʻē ko ē fānau ʻa Sēpeti ne haʻu ʻo talaange kia Sīsū. Kapau te ke hoko ki ho puleʻanga pea ʻoatu hoku ongo foha ke na takitaha ho tafaʻaki, taha ki he hema, taha ki he mataʻu. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ui kinautolu ʻo talaange: Te mou inu pē he ipu ʻoku ou inu ai, te mou papitaiso pē heʻeku papitaiso, ka ko e nofo ko ē ʻi hoku toʻohema mo hoku toʻomataʻu, ʻoku ʻikai ko au ia ʻoku ou pule ki ai. Ko ia pē kuo teuteu ia ki ai heʻeku Tamai, ko ia pē ʻe nofo ai. Sai, ka ʻi he vahe ʻe 18 ʻe kimuʻa he vahe 20, naʻe toe fai pē he kau ākonga e fehuʻi tatau kia Sīsū. Pehē veesi ʻuluaki: Ko hai ʻoku lahi ʻi he puleʻanga ʻo e langi? Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo feinga ke mahino kiate kinautolu e fakakaukau ko eni, ne hanga ʻo ui mai e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. Pea ne talaange: Kapau ʻe ʻikai te mou liliu moutolu hangē ko e tamaiki iiki ni, ʻe ʻikai te mou hū moutolu ki he puleʻanga. Pea ne toe talaange veesi 4: Ko ia te ne fakavaivaiʻi ia ʻo hangē ko e kiʻi tamasiʻi siʻi ko eni, ko ia pē ʻoku lahi ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Pea ʻoku ne ʻomai leva e meʻa lalahi ʻe tolu ʻi he fakakaukau ko eni ke tali e kau fehuʻi faifekau. ʻUluaki, ke tau hoko ko e lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fiemaʻu e ʻuluaki, tau embrace humility. Fiemaʻu ia ke tau accept, fiemaʻu ia ke tau tali ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e moʻui fakatōkilalo. Ko e moʻui faingataʻa naʻa ku lave ki ai he tānaki ʻanenai. Lau talamai ʻe Lea Fakatātā vahe 3 pea mo e veesi 34. Ko e moʻoni ʻoku ne manukiʻi ʻa e kau manuki, ka ʻoku foaki ʻe ia ʻa e lelei ki he angavaivai. Ko e translation fakapālangi ko eni ʻoku toe mahino talamai, "The Lord opposes the proud and gives grace to the humble." Ko e fehangahangai ʻo e fakatōkilalo ko e moʻui hikisia. Ko e fehangahangai ʻo e moʻui fakatōkilalo ko e moʻui pōlepole. Pea ko e moʻui faingataʻa ia ʻa e moʻui ko ē ke te fakatōkilalo. Fakakaukau hono ua, embody a servant heart. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ʻai teunga, fai teunga, pe te tau maʻu ʻa e faʻahinga loto ʻo e tamaioʻeiki pe ko e sevāniti. ʻA ia ko e veesi ko ē naʻa ku lave atu he veesi 20. Ka ko ia ʻoku loto ke lahi ʻiate kimoutolu, ʻe hoko ia ko homou tauhi. Kapau ʻoku ke fie hoko ko e lahi, te ke akoʻi koe ho moʻui ko e siʻisiʻi. Te ke akoʻi koe ho moʻui ko e sevāniti, tamaioʻeiki, pea te ke toki kaka mei ai ʻo maʻu ʻa e lahi. ʻOku fehangahangai eni ia mo ʻetau moʻui ko ē he māmani ko eni. Kapau ʻoku ke fiemaʻu koe ke hoko ko ha tokotaha lahi he ngāueʻanga pe ko ha paipa koe he ngāue, kuo pau ke ke feinga mālohi koe. Kuo pau ke ke takimuʻa koe he meʻa kotoa pē he ngāueʻanga pe ko e feituʻu ʻoku ke ai, ka ke toki hoko koe ko e lahi. Ko e puleʻanga he langi ia ʻoku kehe ia. Kapau te ke hoko, fie hoko koe ko e lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e talamai ʻe he ʻOtua, moʻui fakatōkilalo, ʻai e ʻulungaanga mo e loto e tamaioʻeiki. Pea ko e fakakaukau hono fakaʻosi he fekau talamai, experience death to self. Fiemaʻu ke ke aʻusia pea te ke fai moʻui ʻaki koe ʻa e moʻui ko ē ʻoku mate ho kita. Kalētia vahe 3 veesi 20. Kuo tutuki au ke mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au ʻoku ou moʻui, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko e moʻui ko ē ʻa Kalaisi ʻiate au, te u moʻui fakasevāniti, te u moʻui fakatamaioʻeiki, te u ʻulungaanga fakatōkilalo. Pea ko e moʻui ia ʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo hākeakiʻi ke lahi ʻi hono puleʻanga. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito e Faifekau kae ʻumaʻā ʻa e tākiekina fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko ia. Ka ko e lahi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha tufakanga ia. Pe ko ha birthright. Ke fanauʻi mai au ke u lahi pea ʻotomētiki ai pē ʻoku lahi. Tā ko e lahi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālie ʻaupito pē fakakaukau. Tau malava pē ke tau lahi kātoa pē he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho Mōnite ʻoku talanoa ia ki hono ʻohofia ʻo Siosefa. Faifekau Lomani. Talanoa mai ange ki he fakatuʻutāmaki ʻo e nofo lilo ʻa e kovi ʻi he loto. Mālō ʻaupito ki he fehuʻi, ʻa e fai pē ha tali ke na ʻaonga ki he fehuʻi ko eni. ʻOku ua e konga ʻoku ou loto ke toʻo mai ke tali ki he fehuʻi ko eni. ʻUluaki, ko e taimi ʻoku nofo lilo ai ʻa e kovi ʻi he loto, ʻoku ne hanga ʻo ʻauʻauhani pe fakapoongi māmālie ʻa e moʻui kakato. Sino, ʻatamai, sōsiale pea mo e laumālie. Ko hono pango ʻoku ʻikai faʻa malava ia ke fakatokangaʻi. Pea ʻaupito ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻi loto, ko ē ʻoku lilo e kovi ko ē ʻi loto. ʻOku fakatokangaʻi pē ia pe ʻasi he taimi ʻoku hoko ai ha meʻa ʻaupito ki he kovi. Pe ko e palopalema. Pea ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito he ʻoku hanga ʻe he kovi pe ko e palopalema ko ia kuo hoko ʻo toe fanauʻi mai mo e palopalema pe ko e kovi ʻe taha. Pea kapau leva he ʻikai ke liukava e moʻui, ke liukava kakato ʻa e moʻui, ʻe hokohoko fanauʻi mai pē ʻa e palopalema, mo e palopalema, mo e palopalema. ʻOku ʻikai ke pē ʻikai ngata pē ia ʻia kita ko ē ʻoku nofo loto ai ʻa e kovi, ka ʻoku toe uesia ai ʻa e community, ko e ʻātakai, uesia ai e fāmili pea mo e siasi. Pea ʻoku mahuʻinga leva, kapau leva ʻoku ʻi ai ha kovi ʻoku tuku lilo ʻi loto ʻi he moʻui, ʻoku fiemaʻu ia ke fai ʻa e liukava moʻui. Ko hono ua, ko e context ko ē ʻo e fehuʻi ʻoku felāveʻi ia pea mo e tāufehiʻa ko ē ʻi loto he fāmili. Fakatefito kia Siosefa pea mo hono fanga taʻokete. ʻOku hanga he talanoa ni ʻo fakahā mai ʻa e mafatukituki, pea mo e moʻoni ʻo e faʻahinga palakū ʻo e moʻui, ʻoku lava ke aʻu ki ai ʻa e moʻui e faʻahinga ʻo e tangata. Taimi ko ē naʻe hāsino ai e kovi pe ko e fakakaukau ko ē e fanga taʻokete ko ē ʻo Siosefa ke fakapoongi ko ē ʻa Siosefa, koeʻuhi ko ʻenau fehiʻa ko ē ki ai. Naʻa nau hanga leva ʻo ʻave ia ʻo lī ki he luo. Pea fakatau atu ia, liliu ʻenau palani ʻo fakatau, ʻo aʻu ki ha tuʻunga, hoko leva ʻa Siosefa ko e pōpula ʻi ʻIsipite. Naʻe fufū ʻi he loto hono fanga taʻokete ʻa e kovi ko eni, ʻo makatuʻunga ai ʻa e aʻu ʻa e moʻui ʻa Siosefa ki he tuʻunga ko eni. Ka ʻoku ou tui naʻe aʻusia ʻe Siosefa e faʻahinga tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku ui ko e hopoate ko ē ʻi ʻapi, ē. Ko e taha ia e faʻahinga moʻui fakaʻofa moʻoni. Taimi ko ē ʻoku te ongoʻi ai ko ē, ʻoku te nofo pē he loto fale hoto kāinga pe hoto fāmili, ka ʻoku hopoate pē ʻa e moʻui ia ʻi ʻapi. Naʻe aʻu e moʻui ʻa Siosefa ki ai. ʻO moʻoni e lea ko ē ʻa e tama punake hiva ʻe taha ʻi Tonga, ʻoku ʻiloa, ʻoku ʻikai ke u manatuʻi hono hingoa ka ʻoku ne pehē, kuo hoko leva ʻa e meʻa ko ē ʻoku lau ko ē he punake ko eni ʻo pehē, kuo mokosia ʻa e ʻofa ʻi he fōnise afi. Sio ko e tuʻunga eni naʻe aʻu ki ai e moʻui ko ē ʻa Siosefa. Ko hono fanga taʻokete totonu eni ʻoku nau fai ʻa e faʻahinga ʻulungaanga pe ko e faʻahinga tōnga moʻui tāufehiʻa ko ia kiate ia. Ko e ʻuhinga he kuo hū mai leva ʻa e ilifia, pea mo e manavahē ki he moʻui ʻa Siosefa, pea kuo mole leva ʻa e māfana mo e ifo, mo e melie, mo e fiefia, pea mo ʻene ongoʻi ʻa ʻene totonu ko e kupu ia ʻo e fāmili. Mole ia. Hū mai ʻa e ilifia, hū mai mo e manavahē, pea meʻapango ko e hoko ʻi he haʻohaʻonga hono fanga taʻokete totonu, pea ko e faʻahinga ongo ia, ʻoku teʻeki ke, ʻoku ou tui au ʻoku teʻeki ke tau aʻusia ʻe tautolu. Ka naʻe aʻu e tuʻunga ia ʻa Siosefa ki ai. Pea ʻoku tonu ʻaupito ke tau tokanga ʻi he anga ko ē ʻetau nofo fakafāmili. Ko e ʻuhinga ko e moʻui tāufehiʻa, ʻoku ne taki atu pē pea ne fakatupulekina ʻa e toe palopalema ʻoku toe lahi ange, hangē ko ia ʻoku tau aʻusia heʻetau ako e talanoa ko ia ʻo Siosefa. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou manatu pē ko hota ʻankolo ʻi Havelu he tau tupu hake taimi ko ē tau faʻa ʻalu ki he lotu. Ko ʻene aʻu ko ē ʻa e moʻui ki he lilo pehē, kuo ne kulukia e fakakaukau, pea toki tala mai leva hota ʻankolo, ʻoku ifo ange pē kia he mate. Ko e fakakaukau mālie ʻaupito, ʻaupito ia. He kuo ne lava ia ke ne hanga ʻe ia ʻo kūkūta hūfanga he fakatapu ʻa e kanokato ʻo e moʻui. ʻE ʻEletā, talanoa founga ko ē, founga ko ē ʻoku malava ai ke fai teunga e kovi he loto. Talanoa mai ki ai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou fakamālō ki he Faifekau Lomani ʻi hono kamata mai e fakakaukau ko eni. Ko e kovi ko ē ʻa e loto ʻoku malava ke fakatupunga pē ia he ngaahi founga kehekehe. ʻE fakatupunga ko ē mo e ngaahi founga ke kovi ai hoto loto ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko e fakatātā pē eni. Kapau ʻe fai ʻe A ʻa e meʻa kia C ʻo laka hake ia he meʻa ʻoku fai ʻe A kia au, ʻoku sio pē au ki ai, ʻoku ou loto kovi au kia C. Ka ʻoku fai tauʻatāina pē ʻe A ia ʻene foaki. ʻA ia ko e kovi ia ko au, ko hoku loto pē au ʻoku kovi. Pea kapau leva ʻoku fai ʻe A ia ʻa ʻene foaki, pe ko e meʻa ʻoku ʻange kia C, ʻo sai ange ia ʻene meʻa ʻoku ʻomai kiate au, ko e ʻuhinga ko ʻene fehiʻa ʻiate au, pea ko A leva ia ʻoku kovi. Naʻe lave ki ai e Faifekau ʻanenai, ʻa e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa ʻIsileli, ʻosi liliu foki ʻene hingoa Sēkope ʻa ʻIsileli, ʻene ʻofa pē ia ʻia Siosefa. ʻOku lave pē ki ai e veesi 3 ʻo e vahe 37. Naʻe ʻofa taha pē ia ʻia Siosefa he toenga e fānau. Mahalo pē ko ʻene siʻisiʻi, talanoa pē naʻe ʻosi taʻu 17 ʻa Siosefa, ʻosi fuʻu lahi, ʻosi fuʻu tangata. Ka ko e filifilimānako hangē meʻa naʻe lave ki ai e Faifekau ʻanenai. Pea ʻoku heʻikai pē ke tau fakahalaʻi, he hoko pē ʻa ʻIsileli ia ki heʻene ongo mātuʻa. Hoko pē ia kia ʻAisake mo Lepeka, he ko e meʻa pē ia naʻe hoko ʻi honau ʻapi. Pea ko e fakakaukau hono ua, ʻOku fai pē ʻe C ia ha meʻa ʻo laka hake he meʻa ʻoku ou fai ʻe au, pea u loto kovi pē au ia. Kovi pē hoku loto ia ʻoku ai. ʻOku fanongo ki he lau ʻa e folofola ʻe kāinga fanongo. Selemaia vahe 17 veesi 9 ʻoku pehē: ʻOku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fungani kovi. Ko hai te ne faʻa ʻilo ia? Sai, talamai ʻe he palōfita, ko e loto, ko e meʻa ʻoku kākā. Ko e loto, ʻoku ko e fungani kovi. Talamai leva he tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 7 veesi 21. He ʻoku mei loto, mei he loto ʻo e tangata ʻa e mahalo kovi, mo e tonoʻi ʻunoho, mo e feʻauaki, mo e fakapō. Ko Maʻake, talamai ko e loto, ʻoku haʻu pē mei ai e mahalo kovi, ko e loto ʻoku haʻu pē mei ai e tono, feʻauaki pea mo e fakapō. Sai, kapau ko e ngaahi founga eni ʻoku fakatupunga ai ko ē ʻa e kovi ko ē ʻa e loto, mo e ʻikai ke sai e loto. Ko e hā leva ha faitoʻo ki he loto ʻoku kovi? Ko e hā ha faitoʻo ki he loto kākā? Ko e hā ha faitoʻo ki he loto ʻoku mahalo kovi? Ko e hā ha faitoʻo ki he loto ʻoku fakapō mo tono? ʻOku ou tui au ko e tali ki heni ʻoku taha pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, ʻoku fiemaʻu e meʻa ko ē ke fetongi ia. Ko e mou meaʻi kotoa pē, hangē kapau ko e komipiuta ko eni, pe ko hoʻo meʻalele. Ka ʻi ai ha kiʻi foʻi konga ʻoku maumau, ʻoku fiemaʻu ia ke toʻo ia ʻo liʻaki, kae ʻomai ha foʻi konga foʻou ʻo tui ki ai. Pea ko e ngaahi spare part ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe ua, ʻoku ʻi ai e genuine parts, pea ʻoku ʻi ai mo e aftermarket parts. ʻA ia ko e genuine, ko e original ia kautaha naʻa nau ngaohi, ko e aftermarket, ko e ngaahi kautaha pē ʻoku nau kopi mai e original ʻo faʻu ʻaki e paati ko ē. Ka ke ʻilo e loto ko eni ko ē ʻo tautolu ko ē, ngaahi loto ko ē ʻoku kovi mo e loto ʻoku kākā mo e hā fua ʻoku fakamatala ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke te fiemaʻu ke ʻomai ha foʻi aftermarket heart ʻo tui ki ai. Fiemaʻu ke ʻomai ha foʻi genuine heart ʻo fetongi ʻaki. Pea ʻoku talamai leva ʻe ʻIsikeli vahe 36 e veesi 26, ʻa e fakakaukau ko eni ko ē ki he loto original, ʻo pehē: Te u foaki foki ha loto foʻou kiate kimoutolu. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei homou kakano, pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakanoʻia. Tā ko e loto foʻou eni ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe ʻIsikeli. Pea ʻoku poupou mai leva ki ai ʻa e tangata tohi Saame vahe 51 veesi 10 ʻo pehē: ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻa. Tā ko e loto ko ē ʻoku fiemaʻu ke fetongi ʻaki e loto kovi, ko e loto ʻoku maʻa. Pea ko e loto ko ē ʻoku maʻa, ʻoku haʻu ia mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakatupu ia ʻe au, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo ngaohi e loto ko ia. Ko e loto ʻoku ʻomi meia Sihova, ʻoku maʻa, pea te ne hanga ia ʻo fakatuʻumaʻu e loto ko ia ʻiate au kapau ko hoku loto ia. Pea ko e taha eni ha meʻa mahuʻinga ke tau tokanga ki ai, ʻe ongo faifekau pea pehē kāinga fanongo. ʻOku talamai, ko hotau loto, ko fē meʻa ʻoku ʻalu ki ai hotau loto, ko e meʻa ʻe iku ki ai ʻetau moʻui. Talamai ʻe Lea Fakatātā vahe 4 veesi 23: Ke ke tauhi fakamātoato ki ho loto, he ʻoku tupu mei ai ʻa e ikuʻanga ʻo e moʻui. Pea ko fē ikuʻanga te tau iku ki ai, ko hotau loto te ne hanga ʻo ʻave tautolu ki ai. Ka ko e fakakaukau eni ʻoku mālie, pea ko e ikuʻanga eni ʻoku hanga ʻo poleʻi ke tau iku ki ai ʻetau moʻui, makatuʻunga hotau loto. Mātiu vahe 5 veesi 8: ʻOku monūʻia ʻa e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. Ko e ikuʻanga eni ʻo e loto maʻa, talamai, te nau mamata ki he ʻOtua. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e loto ko ē ʻoku maʻa, ko e loto ʻoku ʻafio ai ʻa Sīsū. Ko e maʻa ko ē hoku loto, ʻe fai ʻe Lomani ha ngāue lelei, laka heʻeku ngāue, te u fiefia pē au ia ai. ʻE tuʻumālie, te mo tuʻumālie mo maʻu meʻa, ʻo laka ange ʻiate au, te u fiefia pē au ai. He ko hoku tufakanga pē ʻoku, pe ko hoku foaki pē ʻoku ke u ngata pē au he. Ka ko e lelei ko ē ʻoku mo maʻu, pe ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai ko ē ʻo lelei ʻaki ʻiate au, ʻoku totonu pē ia ke u lea pē au fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e founga ia ʻetau felangaʻaki, ʻetau langa hake ʻaki ʻetau moʻui. Siʻaki e loto ko ē, loto kovi, siʻaki e loto kākā, kae ʻai e loto maʻa, pea tau maʻu e loto maʻa meia Kalaisi, te tau felangaʻaki hake ʻene ngāue ke langilangi pē ʻEiki. Ko e kiʻi fakakaukau pē ko ia, faifekau. Mālō. ʻĒmeni, ʻēmeni. Maʻapoʻopo ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. Pea ko hono ʻomai ʻa e founga, pea mo hono faitoʻo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻE Faifekau Lomani, kiʻi sio muʻa kia Suta mo Tema, mo ha lēsoni te tau ako pē mei ai. Ko e talanoa fakamamahi pea fakaloloma ʻa e talanoa ko eni ʻo Suta pea mo Tema. ʻA ia ʻoku hā ko ē ʻi he Sēnesi vahe 38. Pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku hanga ai ʻe he folofola ʻo lēkooti ʻa e talanoa ko eni. Pehē tohi ʻa Tīmote vahe 3 pea mo e veesi 16 pea mo e 17. Ko e folofola kotoa pē ko e fakamānava ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻaonga ia ki he akoʻi, mo e valokiʻi, mo e fakatonutonu, pea mo e akoʻi ki he māʻoniʻoni. ʻOku ʻomi he talanoa ni ʻa e fakatokanga kiate kitautolu, kuo tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻoua te tau toe hanga ʻo repeat ʻa e sordid pe ko e despicable history. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ako pea mei he talanoa ko eni ʻo Suta pea mo Tema. ʻOku ou tui au ko e talanoa ko eni ʻilo ʻe haʻa Kalisitiane. Pea ʻoku hanga he talanoa ko eni ʻo ʻomi ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e faitotonu ko ē ki he palōmesi. Tau ako mai ko ē he kuata ko eni, ʻetau sio ki he faitotonu maʻu pē ʻa Sihova ki heʻene ngaahi talaʻofa. Pea he talanoa ko eni ʻo Suta pea mo Tema, hoko ʻa e palopalema, ko e ʻuhinga, ko e taʻefaitotonu ko ē ki he palōmesi. Ko e taʻemalava ke tauhi ʻa e palōmesi. Ka ko e taʻefaitotonu ko ē ke tauhi e palōmesi, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakatupulekina ʻa e faʻahinga fakakaukau taʻetotonu he taimi ʻe niʻihi. Hangē ko ia naʻe hoko ki he talanoa ko eni. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa ngalo, pea ʻoua naʻa tau taʻefaitotonu ki heʻetau palōmesi, ko e ʻuhinga ko e tokotaha ʻoku tau palōmesi ki ai, heʻikai pea heʻikai faifai ange pea ngalo ia ʻi ai ʻa e palōmesi ko ē naʻa tau fai. Tau ako ia mei he anga ko ē ʻetau nofo fakafāmili mo ʻetau fānau. Fakaʻosi ʻetau fānau kei valevale. Ko e taimi ʻoku tau tala ai ha palōmesi ki haʻate kiʻi tamasiʻi pe ko haʻate kiʻi taʻahine ʻoku kei valevale, mo e taimi ko ē ʻe fakahoko ai e palōmesi ko ia, ko ʻene aʻu pē ki he taimi ko ia, kapau ngalo ia kita, ʻe ʻeke mai ia. ʻE ʻeke mai ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te ongoʻi ko ē ʻoku te fiu hono fakakaukauʻi ko e hā, ko ha tali ʻoku lelei ke fakafiemālie ʻaki e loto ʻo ʻete fānau, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke hoko e palōmesi ki he taimi ko ē naʻe tala ko ē ʻe hoko ai. Ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ko ʻene tala mai pē ʻOtua, taimi, ko ʻene hoko ia. Pea ko hono tolu, ʻoua te tau hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e koloa toputapu fakaʻotua. Talanoa ki ai ʻa e vahe 38, signet, ko e cord, pe ko e staff, ko e ngaahi nāunau eni fakaʻotua naʻe hanga ʻe Sihova ʻo foaki kia Suta, ko e tauhi ia. Pea ko e tamai kia Tama. ʻOua te tau hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e koloa toputapu fakaʻotua ʻi he ngaahi meʻa taʻefakaʻotua. ʻOku fuʻu taʻemāʻoniʻoni ʻaupito ia, pea naʻe makatuʻunga pea mei heni hono ʻilo ʻa e kovi. Ko hono lelei pē ko e ʻuhinga naʻe ʻilo ai ʻa e kovi. Ko e ʻuhinga ko e meʻa fakaʻotua kotoa pē, ʻe ʻikai ke lava ʻo fufuuʻi ai ha kovi ia. Pea ko hono fā, ʻoku hanga he talanoa Suta mo Tama ʻo ʻomi ʻa e pōpoaki mahuʻinga, pōpoaki fakakoloa, pea mo e pōpoaki fakalotoʻa ko eni. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ke ne liliu, ke ne transform ʻa e kovi ki he lelei, naʻa ke lave ki ai ʻanenai faifekau, ē. Kamata ʻetau ako efiafi ni. Fakatātā ki heni mei he ngaahi fehālaaki naʻe hoko ʻi he talanoa Suta mo Tama, naʻe malava ʻe he ʻOtua ke ne fulihi, pe ke ne liliu ʻa e evil act ki he positive event, pe ko e outcome, ʻoku ne fakafehokotaki kitautolu pea mo e palani ʻo e fakamoʻui. Sio ki he fuʻu lelei ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakafuo mai ʻi heʻene vīsone mamaʻo, ʻi he taimi ʻoku hoko ai e kovi. Ne hanga ʻo liliu leva ʻa e kovi ʻo maʻu mei ai ʻa e lelei. Pea ʻoku ʻomi ai e fakakaukau ko eni, ko e fakamoʻui pe ko e salvation, ʻoku ʻikai ke haʻu ia kiate kitautolu makatuʻunga heʻetau fekumi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u hanga heni ʻo fakataʻeʻaongaʻi e fekumi ki he ʻOtua. Ka ʻoku haʻu ia makatuʻunga ʻi he kumi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku haʻu ia makatuʻunga he kumi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa Loma vahe 3 veesi 11 pea mo veesi 12. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ako pea mei he fehālaaki ʻo e talanoa ko eni, ko e ʻuhinga, he ko e talanoa fakamamahi, ka neongo ʻene fakamamahi, ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua heʻetau ʻilo pea mei he talanoa ko eni ʻo lava ʻo fakatupulekina ha lelei mei ha fehālaaki kuo hoko. Pea hoko mai e talanoa ʻoku tau lave ki ai ʻanai ange, ʻi he fou mai pea mei he laini ko eni ʻo Peresi, hotau Fakamoʻui ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau. Māʻopōpo ʻaupito e fakamatala ki he talanoa pea ʻoku ne kei hanga huluʻi mai ai pē ʻa e tāpuaki mo e fakakoloa ʻo tatau ai pē tuʻunga ʻo e faingataʻa kovi ʻe aʻu ki ai ʻete moʻui ʻoku kei kumi mai pē ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ʻoku laumālie. Ko Siosefa eni ʻi ʻIsipite ʻoku nofo pōpula. ʻEletā Lauhingoa, ko e hā nai ha ʻuhinga ʻoku ke sio ki ai ki he promotion pe ko hono hiki hake ʻa Siosefa ke fakanofo ʻa Siosefa ke taki he ʻapi ʻo Potifa, pea toe taki pē ʻi pilīsone? Mālō, Faifekau. ʻE u tali pē fakatatau pea mei he lau ʻa e folofola, ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 34, veesi 2 ki he veesi hono 4. ʻOku pehē naʻe ʻia, ko Siosefa naʻe ʻia Sihova Siosefa, ē? Pea naʻe monūʻia Siosefa. Pea talamai naʻe mamata ʻene ʻEiki kiate ia. ʻOku hā mai ʻa Sihova ʻia Siosefa. Talamai ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, naʻe monūʻia. Pea kapau te tau hanga fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono tali ko ʻene monūʻia, ko ʻene ʻia Sihova, pe ko e ʻi ai ʻa Sihova. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke mahino, ko e ʻulungaanga ko ē ʻo Siosefa, naʻe fakahoʻata mai ai ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo e ʻOtua. Talanoa ki ai ʻa Kalētia vahe 5, 20, 21, ki he fua ʻo e Laumālie. Pau pē ko e kiʻi tama naʻe angalelei. Pau pē ko e kiʻi tama naʻe faitotonu. Pau pē naʻe faʻa kātaki. Pau pē naʻe angavaivai. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe moʻui ʻa Kalaisi heʻene moʻui, pea fua mai ia ʻa e ngaahi fua ʻa e tēvolo. ʻIkai, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e ngaahi fua ko ē, ʻene fakafōtunga, ʻene lea mo e hā fua, ʻoku Kalaisi ʻataʻatā pē ʻene moʻui ʻana. Pea ko e sio ko ē ʻa Potifa ko ē, ki he sai ko ē ʻa e kiʻi tama, Pea talaange, haʻu koe ki hē, haʻu koe ʻo tokangaʻi. Ka lele ʻa e ngaahi ʻū meʻa hanga ʻe koe ʻo tokangaʻi. Regardless ko e pōpula koe, pea ko e muli koe, ke fakahohaʻa ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ke fai lelei, pea ko e ke ngāue fakamātoato. Haʻu koe ʻo pule, haʻu koe ʻo tokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē. Pea talamai talu hono fakanofo ʻa Siosefa ki he lakanga ko eni, ke hoko ko e pule ki he fale ʻo Potifa. Mo hono tāpuakiʻi ʻe Sihova e fale ʻo Potifa. Talamai aʻu ki heʻene ngoue. Pea ʻikai ke toe tokanga ʻa Potifa ki ha toe faʻahinga meʻa, ko ʻene meʻa pē naʻe tokanga ki ai, ko e tokanga ki heʻene kai. Ko e meʻa pē naʻe tokanga ki ai. Toenga kotoa e ngaahi meʻa fakalele kotoa ʻa Siosefa. Mole e taimi ʻoku tau nofo ai ki he ʻEiki, ko ʻetau ngāue lelei he ʻikai pē puli. ʻIkai ke fiemaʻu ke te ʻalu ʻo malangaʻi pe te ʻalu ʻo talanoaʻi. ʻOku ʻiloʻi pē ia. Ka ko e taha eni e fakakaukau mahuʻinga ʻi he talanoa ko eni, ke ne apply kia kitautolu. Kuo tau hoko nai ha taimi ko ha tāpuaki ki ha niʻihi kehe? Pe ko hono fakalea ʻe taha, kuo tāpuakiʻi nai ha niʻihi kehe, ko e ʻuhinga ko koe? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko au pe ko koe ʻoku ta ʻoange tāpuaki. Ka ʻoku vaka mai e tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻia koe. Ko e hangē tautolu ha foʻi channel ke fakatafe mai e tāpuaki ʻa e ʻEiki ki he niʻihi kehe ʻoku tau feohi mo ia. Pea ʻe toki hoko atu e faifekau ia ki he meʻa naʻe hoko pea toe ʻave ʻa Siosefa ki he pilīsone. Ka ko e konga ʻo e haʻu fehuʻi, ko ʻene toe hoko ko ē ko e taki he pilīsone. Taimi ko ē naʻe ʻave atu ʻa Siosefa ki he pilīsone, talamai he veesi 21, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. ʻI he ʻapi ʻo Potifa, naʻe ʻia Sihova. ʻAlu eni ki he pilīsone, toe ʻi ai pē ʻa Sihova ia. Pea naʻe ʻaloʻofa kiate ia mo ne ʻofeina ia ʻe he pilīsone. ʻIkai ke ʻi ai ha liliu he taha he fakafōtunga ʻa Siosefa ʻi heʻene nofo he ʻapi, mo ʻene haʻu ki he pilīsone. Naʻa ke talanoa ki ai faifekau ʻanenai, pe ko fē pē feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tulimui pē ʻa Sihova. ʻOku tataki pē tautolu ʻe Sihova. Ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻa Siosefa ʻo fakahā ʻene ʻulungaanga ko eni, toe ʻoange pē ia he tokotaha ko eni ko ē naʻe tauhi he fale pōpula kia Siosefa. Tokangaʻi koe kau pōpula. Hoko koe ko e taki pe ko e tauhi ki he kau pōpula ʻi he pilīsone. Ka ko e meʻa eni ʻe taha naʻe mahuʻinga he moʻui ʻa Siosefa. Naʻe ʻikai ngalo ʻia Siosefa, ko e ʻuhinga ʻene success, ko e ngāue ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ia ia. Naʻa ne tuʻu faitotonu pē ia, under all circumstances. Tatau ai pē pe ko e hā ʻe fou ai, naʻe ʻikai ueʻi pe liliu ʻa ʻene taumuʻa mo ʻene focus ʻia Sihova. Ko tautolu foki, ka ʻalomālie pē pea sai meʻa kotoa, pea tau lotu, pea tau fai ē, pea mo e, mo e. ʻO ne hoko pē ki faingataʻa. Tau fakafehuʻia, tau lāunga, tau ʻeke. Siosefa, toʻo mei he pilīsone, ʻave ki he fale ʻo Potifa, hoko e taki. Toe fakafoki mai ki he pilīsone, toe hoko pē ko e taki. ʻIkai pē ha liliu heʻene moʻui. Kāinga, ko Sihova ʻoku ʻiate kitautolu, tatau ai pē pe ko fē potu ʻoku tau ʻi ai. Tatau ai pē pe ko e hā e palopalema ʻoku tau fou ai. Pea ʻoku ou manatuʻi e tohi ko Siosiua vahe 1 pea mo e veesi 9, ke fakaʻosi ʻaki e folofola ʻa Sihova ko ē kia Siosiua ʻoku pehē: ʻIkai ko au ʻoku ou fekauʻi koe, ke ke mālohi koe pea ke loto-toʻa. ʻOua naʻa ke manavahē, pea ʻoua naʻa ke puputuʻu. He ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻoku ʻiate koe ia, ʻi he potu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ki ai. Kāinga fanongo, pe te tau hifo ki lalo fonua, pe te tau ʻalu ki he ʻatā, pe ko fē pē ha potu, ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Manatuʻi, ke tau fakaafeʻi ʻa Sihova, ke hoko ko hotau tākiekina. Mālō Faifekau. Ko e fakakoloa moʻoni fakakaukau ʻoku huluʻi mai he konga ko eni ʻe Faifekau kae ʻumaʻā ʻa ʻEletā. He ko e taimi lahi ko ʻetau aʻu ki ha tuʻunga faingamālie, pea ʻoku tataka hotau loto he meʻa ko e ko au. Ko au ʻoku naʻu malava. Ke ʻilo e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ʻEletā, he fakakaukau ʻoku ke fakamahino mai kiate au he houa ni. Ke u manatuʻi eni. Ke ʻiate au ʻa Sihova. Ke ʻiate koe ʻa Sihova. Kau fanongo, ke ʻilo ʻa Sihova ʻiate kitautolu. Mahino foki Faifekau hono ʻahiʻahiʻi ʻe he mali ʻo Potifa ʻa Siosefa. ʻIkai ke u tokanga au ki hono ʻahiʻahiʻi. ʻOku ou tokanga au ki heʻene tali ko ē ki he mali ʻo Potifa, Faifekau Lomani, mo ha lēsoni ke tau ako mei ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea, ko e tali ko ē ʻa Siosefa ʻoku hā ia vahe 39 pea mo e veesi 8 pea mo e 9. Ka ʻoku ou loto ke tau ʻalu ki he konga fakaʻosi ko ē ʻo e veesi 9, ko e konga mahuʻinga taha ia ʻo e tali ko ē naʻe fai ʻe Siosefa. Pehē ʻe Siosefa he konga fakaʻosi ko ē veesi hono 9. Pea ko e hā te u fai ai ʻa e hala ni ke u halaia ai ki hoku ʻOtua? Ko e hā te u fai ai ʻa e hala ni pe ko e kovi ni ke u halaia ai ki he ʻOtua? Mei he tali ʻa Siosefa ʻoku hā mahino mai ai ʻa e ngaahi afo koula ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, naʻa ne moʻui fakaʻapaʻapa, moʻui tokaʻi, moʻui houngaʻia, moʻui ʻofeina, pea moʻui fakatapui ki hono ʻeiki, ʻa Potifa. Ua, naʻa ne moʻui ʻapasia ki he koloa ʻa ʻene ʻeiki, Potifa. ʻIkai ngata pē heʻene koloa mo e nāunau hono fale, kae pehē foki ki he koloa, ko e uaifi ʻa hono ʻeiki. Ka ko e ʻuhinga eni naʻe fakaʻikaiʻi ai ko ē ʻe Siosefa ʻa e kole ʻa e uaifi ko eni ʻo Potifa. Tolu, naʻe mahulu hake kia Siosefa ʻa ʻene ʻofa, pea mo ʻene fakaʻapaʻapa, mo ʻene fakatapui ʻa ʻene moʻui ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ange kia Siosefa, ka ko hono ʻOtua, pea mo hono vā ʻi heʻene tauhi vā ki he ʻOtua. Naʻe ʻilo pau pē ʻe Siosefa ia ko e faihala kotoa pē ʻoku ne fokotuʻu ʻa e moʻui ʻi he tuʻunga ko e hala ia ki he ʻOtua. Ko ia ai naʻa ne kūmuni ʻa e ʻOtua mei heʻene kei valevale. Naʻe fehiʻa pē ia ki he kovi mei heʻene kei valevale. Naʻa ne kūmuni ʻi loto ʻa e ʻOtua ko e mataʻikoloa pē ia ʻe taha ʻo ʻene moʻui. Pea naʻe hoko ʻa e ʻOtua ia ko e koloa fufū ʻo e moʻui ʻa Siosefa ʻi he momeniti kotoa pē ʻo ʻene fononga. Pea mei he luo naʻe lī ki ai ʻo aʻu eni ki he pilīsone. Ko e pōpoaki mahuʻinga eni e talanoa ʻa Siosefa, koeʻuhi he ko e koloa fufū ko ē ʻo e moʻui fakakalisitiane, ʻoku pehē ʻe he punake ʻe taha, ko ʻete ʻinasi ʻi he kona ʻo e kolosi. ʻOku ʻuhinga ia, Ko ʻete hanga ʻo inumia ʻa e faingataʻa ʻo e siʻaki ko ē ʻo e kita. Ko e siʻaki ʻo e kita ko e pole faingataʻa. Pea naʻe malava ia ʻe Siosefa. Pea ko e sītuʻa ki he kovi, ko e meʻa ʻoku faingataʻa. Ko e ʻuhinga he ʻoku nofo maʻu pē ʻa e fili ia ʻo ne fakatupukoso pē ʻi loto he taimi kotoa pē ʻa e kovi. Hangē naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai. Ko e loto, ko e meʻa fakalielia fau kia Sihova. Pea ʻoku ʻuhinga foki ia, ʻoku ʻikai ngata pē heʻete siʻaki ko ē ʻa e kita, ka ʻoku ʻuhinga ia ke te folo ʻa e kona, pea mo e tamaki ʻo e muimui ʻia Kalaisi, kae lava ke hāsino ʻa Kalaisi he moʻui. Naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai kia tautolu e fakakaukau, ʻoku ou loto pē ke u toe hanga ʻo ʻomai, naʻe ʻosi lave ʻi he ʻEletā ʻanenai. Naʻe tutuki fakaʻaho ʻe Siosefa ʻa ʻene moʻui fakataha pea mo Kalaisi. ʻA ia ʻoku hā ko ia, ʻoku lau ʻa e ʻaposetolo Paula ʻia Kalētia vahe 2 pea mo e veesi 20. Kuo tutuki au ke u mate fakataha mo Kalaisi, ʻoku ʻikai ko au ʻoku moʻui, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea taimi ni ke poleʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu vahe 16 pea mo e veesi 24, ka ʻoku ke fie muimui ʻiate au, ʻuluaki siʻaki ho kita, pea toʻo hake ho kolosi, pea ke toki muimui mai ʻiate au. Ngaahi meʻa kotoa ko eni, step ko eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi ʻia Mātiu vahe 16 veesi 24, fakahoko kotoa ʻi he moʻui ʻa Siosefa. Naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo siʻaki hono kita, ka ne toʻo mai ʻa ʻene moʻui falala ʻOtua. Ka ne sītuʻa ki heʻene moʻui kita. Pea hoko leva ʻa Kalaisi ko e moʻui ia. Pea ne toʻo hake leva ʻe Siosefa hono kolosi. Pea ne muimui maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe hoko leva ia ʻa Siosefa ko e tāpuaki kia Pōtifa pea mo hono fale, pea ki he puleʻanga ʻIsipite. Ko ia pē Faifekau, mālō. Ko e fakaʻamu ʻe tohi tongi ia he loto, heʻetau fehangahangai pea mo e fili faingataʻa ʻo e pole ʻo e fakatauele. Ko e hā ke u fai ai e kovi ni, ke u halaia ai ki he ʻOtua. Fakafetaʻi muʻa, mālō muʻa e tākiekina. Ko ʻetau aʻu eni ki he ʻaho fakaʻosi ko ē ʻetau ako e lēsoni e uike ni. Ngaahi misi eni ʻa Felo. Tau kamata pē mei he lau hingoa. ʻOmai ange faitatau ʻo e misi ʻa Felo pea mo e misi ʻa e ongo tangata ko ē he pilīsone. Pea mo e lēsoni ke tau ako pē mei ai. Sai, mālō ʻaupito Faifekau. Tau aʻu mai eni ki he vahe 40 e tohi ko ē ʻa Sēnesi. Pea lolotonga ko eni ʻoku kei pule pē ʻa Siosefa ʻi he pilīsone. Pea talamai naʻe hanga he ongo tangata ko eni ʻo fakaʻitaʻi e tuʻi. ʻA ia naʻe ko e pehē ko e tauhi lahi, tangata tauhi lahi pea mo e tangata taʻomā eni ko ē ʻa Felo. Pea ʻave leva naua ʻo fakahū ki he pilīsone. Pea talamai naʻa na misi e ongo tangata ko eni fakatouʻosi ʻi he pō tatau pē. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Siosefa ko ē he pongipongi, ʻoku kehe hona mata, ʻoku lave he folofola pehē naʻa na mata peko. Ka ko hono fakalea mahino, ʻoku hangē ko e mamahi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku na hohaʻa pe ʻoku mamahi ʻa e anga ʻena vakai. Talaange ʻe Siosefa, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia moua? Talamai he ongo tangata, naʻa ma misi ʻanepō. Ka ʻoku ʻikai ha taha te ne lava talamai ʻuhinga ʻema misi. Talaange ʻe Siosefa, foʻi meʻa mahuʻinga naʻe talaange ʻe Siosefa. Ko Sihova pē taha te ne talamai hono ʻuhinga, ko e hā hoʻomo misi. Fakamatala leva e tama tauhi pe ko e tama fua ipu. Ko e misi naʻe muʻa ʻiate au e vaine, naʻe vaʻe tolu, pea moto ʻo fisi, pea fua, naʻe fuhi kālepi. Pea naʻa ku sio ki hoku nima e ipu ko ē ʻa Felo, pea naʻa ku toʻo e kālepi ʻo tatau ki he ipu pea hanga ʻatu kia Felo. Talaange ʻe Siosefa, ko e ʻuhinga eni hoʻo misi, ko e vaʻa ʻe tolu, ko e ʻaho ia ʻe tolu. ʻE teʻeki ʻosi e ʻaho ʻe tolu, ʻe toe fakafoki ʻe Felo, ʻave koe fakafoki ki hoʻo ngāue ko ē naʻa ke fai, pea toe hoko atu pē hoʻo ʻatu ʻa e ipu inu ki he nima ʻo Felo. Ka ko eni, manatuʻi au he taimi ko ē te ke foki ai. Talaange kia Felo, naʻe ʻikai ke u fai ha meʻa heni, koeʻuhi ke fakahaofi au. Talaange leva he tama taʻomā, naʻa ku misi mo au. Talaange ʻe Siosefa, fakamatala. Talaange he tangata taʻomā, naʻe ʻi hoku ʻulu ʻa e kato hinehina ʻe tolu. Pea naʻe ʻi loto he kato ʻe tolu ko eni ʻa e meʻakai kuo taʻo ke taumafa ai ʻa Felo. Ka naʻe kai ia ʻe he fanga manupuna mei he kato ʻi hoku ʻulu. Talaange ʻe Siosefa, ko e ʻuhinga eni hoʻo misi. Ko e kato ʻe tolu, ko e ʻaho ia ʻe tolu. Pea teʻeki ʻosi e ʻaho ʻe tolu, ʻe toʻo ʻe Felo ho ʻulu. Pea ʻe tautau pē ho sino he ʻakau, pea ʻe haʻu e manupuna ʻo kai mei ho kakano. Sai, hokosia e ʻaho hono tolu, ko e teu eni e kātoanga birthday ko ē ʻo Felo. Fai fuʻu kātoanga pea haʻu, fakanofonofo e kau minisitā, mo e palēmia, mo e hā fua honau nofoʻanga. Pea kau mai e tangata ko eni ko e toʻo ipu. Pea ne toe haʻu ʻo toe ʻoange ʻe Felo ʻene ngāue ki ai, ke hapai ke ʻoange ʻene ipu kia Felo. Ka naʻe siʻi tautau e tangata taʻo mā ʻo hangē ko e fakamatala ʻa Siosefa. Pea ʻoku talamai leva he veesi 23 e vahe 40, ʻoku pehē, ka naʻe ʻikai manatu ʻe he tauhi lahi kia Siosefa, ka naʻa ne fakangaloʻi ia. ʻIkai ke ne hanga manatuʻi ʻa e kole ko ē naʻe fai ʻe Siosefa. Sai, hili mei ai e taʻu ʻe ua, pehē naʻe misi ʻa Felo. Misi ʻa Felo hono sio ʻoku ne tuʻu he fuʻu veʻe vaitafe. Pea ʻalu hake pea mei he vaitafe e fanga pulu matamatalelei ʻe fitu ʻo kai he mohuku. Pea ne toe sio pē ʻoku toe muimui atu mo e fanga pulu ʻe fitu ko e fanga pulu tutue ia. Pea hanga he fanga pulu tutue ʻo kai e fanga pulu sino lelei. Pea ʻā Felo pea mei heʻene mohe. Talamai pea toe mohe ʻo misi ko hono tuʻo ua eni, ʻo sio ʻoku tupu hake e koane. Sino pē taha ʻoku ʻi ai e vaʻa ʻe fitu, lahi mo lelei. Pea toe tupu hake mo e koane ia ʻoku mahamahaki, pea ʻikai ke ʻi ai ha fua lelei ia. Pea ko e koane ko ē naʻe mahamahaki, naʻa nau hanga nautolu ʻo kai ʻo ʻosi e fua e koane ko ē ʻe fitu, naʻe mālohi mo lelei. Pea talamai naʻe ʻā Felo, mamahi hono laumālie. Pea fekau ke ui kotoa mai kau fai mana ko ē ʻo ʻIsipite. Fakahā ʻe Felo e misi kia nautolu, hala ʻatā ha tokotaha te ne lava fakaʻuhinga e misi ʻa Felo. Talaange he tama tauhi lahi pe ko e tama toʻo ipu kia Felo, ʻoku ou manatuʻi heʻeku ʻi pilīsone, naʻa ma misi. Pea naʻe hanga he kiʻi tama Hepelū ko ena ʻoku pule he pilīsone ʻo fakamatala ʻema misi mo hono ʻuhinga. Pea naʻe hoko pē ʻo moʻoni e meʻa naʻa ne fakamatala. Tuʻutuʻuni ʻa Felo, ʻomai ʻa Siosefa ki heni. Talaange ʻe Felo, naʻa ku misi pea ʻoku ʻikai ha taha ʻi he kau poto ʻo ʻIsipite ke na fakamatala. Ka ʻoku ou fanongo ʻoku ke lava fakaʻuhinga e misi. Toe tala pē ʻe Siosefa e meʻa tatau naʻa ne tala ki he ongo tangata, naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ko au, ka ko Sihova te ne fakahā atu kiate koe. Fakamatala leva ʻe Felo ʻene misi. Naʻe tuʻu he vaitafe pea sio ki he fanga pulu ʻe fitu, ʻalu hake pulu sino lelei, toe ʻalu hake pea mo e pulu tutue, pea nau hanga ʻe nautolu ʻo kai e pulu ko ē naʻe sino lelei. Pea ne toe misi tuʻo ua, ko e koane ʻe fitu naʻe tupu pē he vaʻa ʻe taha. Lahi mo lelei, pea tupu hake mo e koane naʻe mahamahaki mo mae. Pea kai ʻo ʻosi he koane mae ʻa e koane lelei. Talaange ʻe Siosefa, Felo, fanongo lelei mai kiate au, ko e ʻuhinga hoʻo misi. Ko e pulu lelei ʻe fitu, ko e taʻu ia ʻe fitu. ʻE mahu e fonua he taʻu ʻe fitu. Ko e pulu tutue ʻe fitu, ko e taʻu mo ia ʻe fitu. ʻE honge e fonua he taʻu ʻe fitu. Pea ko e ʻuhinga ko ē hono kai he pulu tutue ʻa e pulu sino, ʻe fuʻu lahi e honge ko ē ʻe tō ʻi ʻIsipite. Pea ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe, neongo ʻene mahu, ʻe ʻosi kotoa e mahu e fonua, ʻuhinga ko e lahi ko ē ʻa e honge. Pea ko hono ʻuhinga ʻene tuʻo ua ʻa hoʻo misi, kuo fakapapauʻi ʻe he ʻOtua e meʻa ni ʻe hoko, pea ʻe hoko vave ʻaupito e meʻa ko eni. Ka ko e fehuʻi ʻe faifekau, ko e hā e palāleli ʻa e misi ko ē ʻa e ongo tangata pea mo e misi ʻa Felo? ʻUluaki, ko e misi naʻe ua. Takitaha e ongo tangata. Ko Felo naʻe misi tuʻo ua. Nau fai tatau he meʻa ko eni. ʻEnau mamahi, ʻikai ke nau ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻenau misi. Fakakaukau hono fā, ko Siosefa tokotaha pē ʻi ʻIsipite kotoa naʻa ne hanga fakaʻuhinga e misi, ko e ʻuhinga he ko Sihova naʻa ne fakahā e misi kia Siosefa. Pea ko e fakakaukau hono nima, naʻe palāleli e misi ko ē ʻa Felo ki he ngāueʻaki ʻo e mataʻi fika. Naʻa ne sio ki he pulu sino ʻe fitu, pulu tutue ʻe fitu. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne sio ki he koane moʻui lelei ʻe fitu, pea mo e koane mahamahaki ʻe fitu. Ko e lēsoni ʻoku mahuʻinga ʻi he fakakaukau ko eni, ko ʻene hanga ʻe Siosefa ʻo fakamahino ʻoku ʻikai ko ia. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai faifekau he tānaki ʻanenai. It's not about me. It's not about us. Ko Sihova ʻoku ne fakamafaiʻi au ke fakaʻuhingaʻi e misi kiate kimoutolu. Pea naʻe lave e fakakaukau e lēsoni, naʻe mahino kia Felo ʻa e pōpoaki ko eni naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo ʻange kiate ia, ʻaki ʻene fili poto, pe ko ʻene fili tonu, ha taha ke pule hono fale, pea mo ʻIsipite kotoa. ʻA ia ʻe toki hoko atu e faifekau ki he konga ko ia, ka te u ngata pē mei ai ʻi he fakakaukau e ongo misi ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tākiekina e fakakaukau pea māʻopoʻopo, pea ʻoku tau lau tāpuaki ai. ʻE faifekau Lomani. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e falala ki he ʻOtua. Pea mo ʻene ngaahi palōmesi, neongo pē ʻoku fakapōpōʻuli, pea faingataʻa ʻa e fononga. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e falala ʻOtua, ko e tali hangatonu ki ai, ʻoku taha pē ʻa hono ola, ko e tāpuaki. Ko e falala ʻOtua, ʻoku taha pē hono ola, ko e tāpuaki. Pea ʻoku hā pē ia he talanoa ko Siosefa. Ko male ia he taha e fakalea e kau tangata teolosia. ʻOku ou tui pē ʻoku mou lave tama. Tangata teolosia ko John Piper. Trusting God means counting on God's trustworthiness to meet every need. Pea, hanga leva e tangata teolosia ʻe taha ʻo fakalea pē. Ko e falala ʻOtua ʻoku ʻuhinga ia, ko ʻete sio atu ki kō ʻi he meʻa ʻoku ʻikai ke te lava sio ai, ki ai, ki he meʻa ʻoku lava e ʻOtua ʻo sio ki ai. Pea naʻe hā ia ʻi he moʻui ko ē ʻa Siosefa. Ko e hala fononga ko ē naʻe siʻi fou mai ai ʻa e kiʻi talavou ko eni ko Siosefa. Kuo tau ʻosi ako tautolu ki ai he lēsoni ko ē uike ni. Naʻe mohu pole, pea lahi hono ngaahi faingataʻa. Ka naʻa ne falala pē ki he ʻOtua tatau ai pē pe ko e hā. Pea mei he lī ki he luo, hangē ko ia kuo tau lave ki ai. Ki he pilīsone, naʻa ne kātekina ʻa e mama mo e hopohopokia. Pea mei heʻene falala ʻOtua naʻe hākeakiʻi ai ia ʻe Sihova, pea kamata leva ke kaka ʻa e moʻui ʻa Siosefa ʻi ha hākenga moʻui naʻe ʻikai ʻilo ha taha ia ki ai. Ko e ʻuhinga ko e fakapulipuli ia ko ia, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa Sihova. Naʻe kaka leva e moʻui ʻa Siosefa pea mei he pule ʻi he fale ʻo Potifa, ʻo ne hoko ko e pule ʻi he pilīsone. Pea mei he pule ʻi he pilīsone, ʻo ne hoko ko e pule ʻi ʻIsipite kotoa. Ko Felo pē ʻe taha naʻe māʻolunga ʻia Siosefa. So ko e tuʻunga ia naʻe aʻu ki ai ʻa e moʻui falala ʻOtua ko ē ʻa Siosefa. Naʻe ʻikai pē ke lava ʻe Siosefa ia ke ne hanga ʻo tanu pe te ne tukulotoʻi ha kovi. Koeʻuhi naʻe fehiʻa ia ki he kovi, pea ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻa ne hola ai pea mei he kovi. Neongo hono taufehiʻanekinaʻi ia hono fanga taʻokete, koeʻuhi ko ʻene fai lelei, pea ʻave ʻene moʻui ʻo fou atu ʻi he fuʻu faingataʻa, pea hanga he ʻOtua ʻo liliu ʻa e hala fononga faingataʻa mo mamahi naʻe fou ai ʻa Sēkope, ʻa Siosefa, ʻo hoko ko e tāpuaki. Hangē ko e lave ko ē ʻa ʻEletā ʻanenai, naʻe hoko leva e moʻui ʻa Siosefa ko e tāpuaki ʻi he feituʻu kotoa pē naʻa ne ʻi ai. Tāpuaki he feituʻu kotoa pē naʻa ne. Pea kuo ne hanga he talanoa ʻa Siosefa pea mo ʻene tauhi vā pea mo e ʻOtua ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo Sihova. ʻA ʻene faitotonu ki heʻene talaʻofa ʻi he taimi kotoa pē. ʻOmai ʻa 2 Tesalonaika vahe 3 pea mo e veesi 3, ʻoku faitotonu ʻa e ʻEiki te ne fakatuʻu maʻu koe mo fakamoʻui koe pea mei he kovi. 2 Pita vahe 3 pea mo e veesi 9, ʻoku ʻikai fakatuotuai ʻa e ʻOtua ke fakahoko ʻa ʻene palōmesi. Sio ko e natula eni pea mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻe ha tangata. Pea ʻoku talamai pē Nōmipa vahe 23 pea mo e veesi 19, ʻoku ʻikai ko ha tangata ʻa e ʻOtua ke loi ia, pe ko ha foha ʻo ha tangata ke feliliuaki ʻa ʻene fakakaukau. He ko e ʻOtua ʻoku tatau pē ʻi he ʻaneafi, tatau pē he ʻaho ni, tatau pē he ʻapongipongi. Pea ko ʻene faitotonu ko ē ki hono huafa, ʻene taʻefeliliuaki, hāsino mai ia he talanoa ʻa Siosefa. Pea ʻoku ou tui au naʻe talu mei he kei siʻi ʻa Siosefa, naʻa ne ako ʻe ia pea ne ʻilo pē mei ʻapi ʻa e ʻulungaanga ʻo Sihova, pea naʻa ne fili leva ke hoko ʻene moʻui ʻo hāsino atu ai ʻa e ʻulungaanga ʻo Sihova. Pea hoko leva ʻa Siosefa, ko e Siosefa ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau ako mei ai ʻi heʻetau fononga fakapilikimi ʻi he moʻui fakakalisitiane. Ko ia pē kiʻi tānaki Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu ʻEletā, fakamolemole pē koeʻuhi pē ko ʻetau taimi. ʻOku ou fakakaukau pē ke fakamāʻopoʻopo heʻetau lēsoni. Pea ʻe kiʻi fulihi pē ʻEletā Lauhingoa, ʻoatu pē kiʻi miniti ko eni maʻau ke ke fakamāʻopoʻopo mai ai he fakakakato e meʻa ʻoku mahuʻinga kia koe, pea ka hili pē pea toki ʻoange Faifekau, pea ne fai ai pē lotu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako lēsoni ko ē ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻEletā. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he maʻu e faingamālie ke tau feohi ai ʻi hono vahevahe folofola uike ni. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻa e fakakaukau ko eni mo e talanoa kia Siosefa. ʻOku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ʻa Sīsū kiate kitautolu. Naʻe hanga he ʻene fanga taʻokete ʻo fakatau ʻa Siosefa ʻaki e konga siliva ʻe 20. Naʻe fakatau ʻa Sīsū he taha ʻene kau ākonga ʻaki e konga siliva ʻe 30. Fāmili ofi pē eni. Ko e taʻokete pē ki he tehina. Ko Sīsū pē mo hono kau muimui. Fai ʻa hono fakatau. Naʻe fakahū pilīsone ʻa Siosefa, ko e tukuakiʻi ʻa e hia naʻe ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo fakahoko. Ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻave ʻa Sīsū ʻo tutuki, pea pekia, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ia ʻaʻana. Ka ko e ʻuhinga ko hono ʻave ko ē ʻo tutuki, ko e hia ia ʻa koe mo e hia ia ʻaʻaku. ʻO ʻave ke ne hanga ʻo fua he kolosi. Talamai he talanoa ko Siosefa, naʻa na hanga ʻo vete hono kiʻi kote, pea tāmateʻi e monumanu ʻo unu ai he toto, ke pehē ke ʻave ki heʻenau tamai, ke pehē kuo siʻi mate. Ka naʻe moʻui pē ʻa Siosefa ke fakamoʻui nautolu he kahaʻu, hangē ko ʻene talanoa ʻi ʻIsipite. Ka ko Sīsū, ʻo hono taʻataʻa pē ʻoʻona, naʻe tafe mei hono nima, tafe mei hono vakavaka, tafe pea mei hono ʻulu. Pea ne pekia he ʻaho ko ia, ko ʻene sio mai kiate kitautolu ki heʻetau moʻui ko eni ʻi he kahaʻu, ʻa ia ko tautolu he ʻaho ni. Pea ko kitautolu eni he ʻaho ni, naʻe sio mai ki ai ʻa Sīsū. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau he talanoa ʻa Siosefa. Hotau ikuʻanga, ko tautolu pē ʻoku pule ki ai. Ko e hā pē meʻa te tau fili ki ai, hala ʻe ua. Hala ki he mate, hala ki he moʻui. Ko fē pē meʻa te tau fili ki ai, ko ia pē te tau iku ki ai. ʻE fakaʻosi pē ʻa Sione 14 pea mo e veesi 6. Ko au ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻIkai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, ka ʻiate au. ʻIkai ke ʻi ai ha moʻuiʻanga ia. Ha toe meʻa te tau moʻui ai ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ko Sīsū Kalaisi pē taha. Mālō Faifekau. Fakakaukau pē ʻoku ou loto ke ʻomi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e ako folofola ʻoku tau fai ʻi he houa ko eni, ʻi he houʻeiki fanongo. ʻI he talanoa ʻa Siosefa ʻoku hā mahino mai ai kiate kitautolu ʻa e anga ʻa e pole ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. Neongo e faingataʻa mo e houtuʻa ʻo e fonongaʻanga, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo manatuʻi maʻu pē ʻoku ʻikai ke mohe pe tulemohe ʻa Sihova. ʻOku ne tokangaekina koe, he ko e pele koe ʻene fakatupu. Ko e moʻui faitotonu ki he ʻOtua, ko e fua ia, pe ko e sino hā mai ia ʻo e moʻui ʻoku fakaʻutumauku ʻi he taimi mavahe fakaʻaho pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hanga ʻe he tangata ʻaposetolo ko Paula ʻia ʻUluaki Tesalonaika vahe 5 pea mo e veesi 24 ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni ke fakaʻosi ʻaki. Ko ia ʻoku ne ui koe, ʻoku faitotonu ia, pea ʻoku mafai ia ke fakahoko. ʻIo, ʻoku faitotonu maʻu pē ʻa Sihova ki heʻene ngaahi talaʻofa, pea ʻoku ne maʻu ʻa e mafai ke fakahoko ia, ʻo hangē ko ʻene ui ʻoku fai kiate koe pea mo au. Ko e tau lotu, ē. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku mau fakamālō ʻi he houa mahuʻinga ko eni, ʻoku mau ʻunu mai ke mau ako hoʻo folofola. Pea ʻi he talanoa ʻa Siosefa, ʻOku mau fakafetaʻi ai kuo hanga ʻo lekooti ia ʻi he tohi folofola maʻu māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ke hoko ia ko homau akoʻanga ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui falala ʻOtua, pea mo e moʻui faitotonu, he ko hono ikuʻanga ko e tāpuaki. Pea naʻe hoko ai ʻa Siosefa ko e tāpuaki he feituʻu kotoa pē naʻa ne ʻi ai. Ko e fakaʻamu ia pea mo e lotu he houa ko eni, ka mau ka tutuku pea mei heni, ke hoko ʻemau moʻui ko e tāpuaki ʻi he feituʻu kotoa pē te ke taki atu ai ʻemau fononga. Ko ia pē ʻa e lotu pea mo e kole ʻoku mau fai ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau lēsoni, pea ʻoatu ai pē pea mo e fakaafe ke mou meʻa mai he uike kahaʻu, taimi tatau pē, ki he lēsoni 12. Fakamālō atu, pea tauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu mei he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei ai. Mou meʻa ā, mālō ʻaupito.